Nyob zoo cov MC nyiam qab sab nraud rau koj. Nyob zoo hnub tshiab nej na, tuaj saum tus me nyuam qaib no na. Tus no yog me nyuam noj qaib tseem, koj ntshav Meskas, ok. Dua ntev na, qaib dua ntev, me nyuam qaib plaub hau. Qab tau zoo no na. Tus no loj, tus loj kawg, tsis khoob qhov li na. Qab dab zoo kawg kiag tus me nyuam qaib no. Show rau nej saib. Hnub no kuv show kuv tus me nyuam qaib plaub hlis rau nej saib na. Tus no zoo li no na. Tus no mas kuv twb muab sim me me os, muab sim 5 nas this, dob plaub dob plaub xwb tus no. Tus me nyuam qaib no dob plaub nkaus xwb na. Nws yog tus me nyuam qaib dob plaub. Nws lub qaib tseem tseem na yom. Nws txiv ces yog tus qaib 2025 na. Nws zoo li nws txiv li os, tib lub ib tib lub taub hau li na. Dua ntev, ntev tshaj nws txiv os. Nws txiv mas lub duav dav dav xwb tab sis muaj ntsis pab taub no yom. Muaj ntsis ua npas loos, muaj ntsis ua lub npas no. Leej tub mas duav ntev heev li. Qaib mas kuv nyiam cov duav ntev li no na, muaj nqaij muaj txha no. Ces tus no nws niam yog poj qaib laus, 2023 no cov qaib lub 5 phav na, cov lub qaib 5 phav, pov rau tus lau qaib Georgia, 2025 kuv nqa los na, qe los na. Tus me qaib no mas caj dab zoo heev li os, caj dab zoo tiag tus me qaib no. Tus me qaib no caj dab zoo heev na. Loj siab, dua ntev, muaj nqaij muaj txha. Muab ntaus thawj zaug xob 5 nas this, dob plaub thiab ntaus ncaj heev, ntaus mob heev, ntaus qais thiab nws dob li dob xwb. Tus me qaib no, thaum twg nws muaj hnub nyoog es nws khov khov los tus me qaib ntaus mob heev na. Nws siab heev, siab heev na, nws siab tus me qaib no. Tus no tiag tiag qab kiag qab hais tias, saib yuav nyob cov ntawd uas 303 304 tus no, ib yam nws txiv na. Loj siab. Nyob lub tshiab yog peb cov MC na. Kuv tus me nyuam qaib no mas nws siab tshaj nws txiv os, siab tshaj nws txiv na. Nws txiv mas muaj tsis qees taub, tiam sis nws txiv lub duav muaj nqaij muaj phab txha na yom, txha loj heev nws txiv. Cov nws txiv mas hnyav rau lub pob zeb nws txiv, tab sis lub cev muaj ntsis ua npas loos na yom, cov qaib cev luv luv na. Cov qaib cev luv luv no mas yuav tau muab tov dua, tov dua kom tau tej tus me nyuam qaib cev ntev, ntev li tus no, leej tub no, mas tus me nyuam qaib thiaj ntaus tau mus deb. Nws txiv yog noob zoo heev, noob qaib Georgia. Ces coj los to rau kuv tus niam yij cov noob qaib 5 phav, ces thiaj tau tus no na, tau tus no, tau plaub kwv tij, cov no muaj plaub tus, cov no muaj plaub tus na. Mas cov me nyuam qaib no mas yuav tau tos, tos kom lawv muaj li 9 hlis na, 9 hlis 10 hlis mas ntaus mas thib kiag, ntaus hnyav heev na. Tus no yog ib tug me nyuam qaib uas tau tau ntsuab li, ntsuab yam nws txiv, tab sis lawv lub cev ntev tshaj lawv txiv lawm, ntev tshaj lawv txiv lawm. Tus me poj qaib los nyob zoo rau nej sawv daws rau sab ntuj tom qab. Tus no very good na, zoo li leej txiv tib lub ib tib lub taub hau. Tus no mas dob li dob xwb tus no, dob tiag tiag tus me nyuam qaib no. Tus me nyuam qaib mas dob li dob xwb. Caj dab mas zoo kawg kiag na cov phooj ywg. Caj dab zoo xum li na, caj dab mas ub, Txhav loj heev. Tus no txhav loj tiag tiag, tus no txhav loj yam nws txiv tab sis nws cev ntev dua. Kuv mas kuv nyiam qaib cev ntev no. Cov qaib lub cev luv luv no ces nws ntaus mus tsis deb na. Nws ntaus muaj zog ntaus hnyav, tiam sis nws mus ntaus tsis tau li tsib rau dej na yom. Ntaus ib sim nws sab ces nws lub cev hnyav dhau lawm. Cov no kuv pub qe na, kuv cov me nyuam qaib mas kuv pub qe no rau qaib nyoos na, qaib nyoos. Kuv muab qe no rau noj kom lawv ua muaj vitamin na. Cov no muaj vitamin. Cov qaib duav luv luv no ces ntaus muaj zog heev na, kuv qhia nej. Ntaus muaj zog muaj zog tab sis nws ntaus tsis nce dej. Yuav tsum yeej dej peb xwb dhau tod ces nws hnyav dhau lawm na yom. Hnyav dhau ces nws lub cev pus tsis tau nws na. Mas qaib cev yuav tsum ntev na. Duav ntev, txha loj, muaj nqaij, muaj txha thiaj ntaus tau na. Ho ib txhia duav ntev tab sis pob txha xwb ho ntaus tsis tau thiab no. Qaib mas yuav tsum paub, yuav tsum paub. Kuv yuav tham pem ob peb yam na, nyob kuv daim clip mas cov phooj ywg. Nej txhia phooj ywg mas nej paub los yog nej tsis paub na, xav xav li cas na peb cov phooj ywg nyiam qaib na. Thaum koj tsuam thaum nej cov me nyuam qaib mos mos li no na, xya hli yim hli mas nej txhob muab ntaus nej tus qaib laus na. Nej ntaus los tau tab sis nej tus qaib laus mas nej yuav tsum pav kom tuab. Nej tsum pav kom tuab, tej tus mas yuav tsum muab nws pav kaus rau tus me nyuam qaib mos ntaus na, kom tus me nyuam qaib mos kub kub siab na, muaj muaj siab na. Txhob zoo li txhia tsis paub tu qaib na yom. Nyuam qaib mos mos xya yim hli xwb los twb muab xob tus qaib laus tso plhuav ces tus qaib laus muab nws ntaus xiav. Nws tseem ntau zoo npaum li cas los hnub nws hnov mob lawm. Xav me tub, nws hnov mob na. Mas qaib mos mas nej tsis zoo muab tso plhuav li ntawd. Ok, tej zaum nej tus puav yuav paub, tab sis feem coob na lawv tsis paub na, nej tsis paub. Kuv pom ib tug kwv nyob Nplog teb, ua li nws hais yog lawm os. Koj tus qaib mos mas koj tsis zoo muab tso plhuav li phooj ywg. Nej tsum muab nws tus qaib laus tod pav kom tuab rau nws ntaus na, kom nws tus qaib mos no pom lub style xwb na, pom tias nws ntaus mob li cas, lub xwb khiav li cas, tus qaib ntaus puas ncaj, ntaus puas mob, tus me nyuam qaib ntaus puas zoo na. Mas nej ib txhia mas nej xav tias muab niag qaib pav kaus ncauj pav taw es cuab xwb, tus me nyuam qaib thiaj ntaus zoo. Yeej yog li ntawd os. Rau qhov tias thawj thawj koj tsuam xwb ne, thawj thawj koj tsuam ces koj tau pav tus qaib laub ntawd. Vim peb xav pom tus qaib mos ntawd lub xwb xwb na, lub xwb thiab nws kev ntaus nws ntse li cas. Tsis nij kom tus laus tod yuav muab nws ntaus kom nws xiam na. Xav pom koj tus qaib mos seb nws puas keej. Ib xav hais tias twb muab tus ntawd pav seb nws ntaus puas tau no yom. Yog nws ntaus sau tus qaib laus no es twb muab pav tes pav taw lawm ntaus tsis tau thiab no ces koj tus qaib mos no xuaj dhau lawm xwb na. Ok, tsis tas pees yug, ntaus lauj kaub xwb no, ntaus lauj kaub los. Tiam sis yog tus qaib laus muab pav tes pav taw zoo es cuab rau nws ntaus, ntaus ncaj heev ntaus zoo heev, lub style khiav zoo heev ces koj tus qaib ntawd yuav dhau los phem na. Tom ntej mas dhau los phem os, vim nws siab yuav tawv na yom. Siab loj, tus me nyuam qaib yuav siab loj, tus me nyuam qaib Nws yuav tsis hnov mob, nws yuav xub na. Ok, nws yuav xub na. Txoj qaib yuav tsum ntse, yuav tsum paub koj tus qaib twg mus nraum tuaj deb. Ok, tsis txhob zoo ib txhia niam tias muab pav, muab niag qaib laus pav ruab nws ntaus xwb. Koj twb tsis paub ne, koj twb tsis paub ces koj tso li ntawd ces koj tus qaib mos xiam lawm. Tus qaib mos no thaum nws muaj li 3 hli 6 hli, koj tsum nrhiav tus qaib laus ruab cov nws ntaus xwb hos. Ruab cov nws ntaus kom nws ntse, kom nws siab loj, ua rau nws muaj exercise. Koj tus me nyuam qaib nws thiaj tsis ua qaib kis pawg na. Yog koj tsis paub ces koj muab koj tus me nyuam qaib mos keej no xob xiam lawm na. Yog koj tso plhuav tus qaib laus, tso plhuav tus qaib laus, koj tso tawv kom tau tuab tuab xwb, ces tso plhuav ces ntaus ces ib pliag koj tus me nyuam qaib mos xiam. Cov phooj ywg, kev xob qaib mas peb yuav tsum paub os. Yog koj paub mas haj yam zoo na, yog koj tsis paub yuav tau kawm thiab, yuav tau kawm, yuav tau mloog lwm tus qhia thiab, yus thiaj mus tau deb na. Luag hais tias tus tswv keej no ces qaib keej os, qaib keej, tus tswv khib nyiab ces qaib khib nyiab os. Phooj ywg, nws zoo li ntawd. Ces nej yuav tsum xob nej cov qaib mos pib li ntawd ua ntej. Nej tsum pib li ntawd kom tus qaib mos muaj siab keej ntsis tuaj, thaum ntawd nej mam li tso plhuav tus qaib laus los ntaus na. Thaum ntawd nej mam npav kom tuab kom tau xwb, nej tso plhuav 10 los tau lawm no. Ib ob zaug tom qab ces nej tso plhuav 10 los tau lawm. Tab sis ua ntej no mas xab lam tso na, xab lam tso 10 na. Pav zoo zoo, qaib laub xwb, pav zoo zoo rau tus qaib mos ntaus, ok, kom tus qaib mos nws ntse. Kuv tus no na, cov phooj ywg MC nyiam qaib, kuv tus no ntaus, nej saib lawm tom qab tom ntej os. Tus no keej na, tus no keej na, tus no keej na, duav ntev, muaj nqaij muaj txha, kuv nyiam qaib duav ntev li no, ntxwm loj, ok. Qaib li no muab ntxuav dej, ntxuav dej kom tus me nyuam qaib nws txhob qus qus, kom nws sim yus. Kuv mas kuv tsis nyiam tsuag dej os cov phooj ywg, vim tias nws tsis thaws lub tus qaib na, thiab koj tsuag dej no ua rau tus qaib ceeb ceeb na, tus qaib ntshai na. Zoo tshaj ces ntxuav xwb, mas mam ntxuav tus qaib xwb, tus qaib thiaj sim yus na yom. Tus qaib thiaj paub tias yus tu nws na, tus ntxuav nws na. Kuv pom ib txhia mas lawv txuag dej xwb, lawv txuag dej tus qaib yeej zoo thiab. Kuv mas kuv tsis nyiam li ntawd, kuv tsis nyiam li ntawd. Kuv mas kuv tsuas muab tus qaib ntxuav, ntxuav tus qaib, maj mam so tus qaib. Mam so tus qaib, kom tus qaib seej seej, kom tus qaib taug tes, tau ntiv tes na, kov nws na. Tham peb yam no phooj ywg na, xav xav li cas na, yam koj paub yam twg zoo los khaws cia, yam twg tsis zoo los tso tseg, ok. Peb kawm dua yam tshiab. Nej tias kuv tus no yog tus hwj Amelikas, tsis muaj roj ntsha Fab Kis nyob hauv. Amelikas xwb na. Kawm tau loj kawg, kawm tau loj heev na tus no na. Siab heev, siab heev pob txha xwb os. Hnub twg tiav qaib mas hu very good, very good. Muab ntxuav tas muaj tsis tshee, tus tso siab. Ok, li ntawd xwb phooj ywg, mas twb tshuav tham peb yam thov kuv daim clip no ua si. Cov paub los haj yam zoo, tsis paub los kawm. Li ntawd na peb sib ntsib lwm daim clip. Noob qaib Amelikas 5,000 thiab tos tau qab zog ntsis. Ok, nyob zoo nej sawv daws, peb sib ntsib dua, bye.